Nyolun kisah sabuh nanggro dengan asawasi kalian. Nama nanggro antaladih Raja Syarih yang sultan, nyan ke bangsa mata putih. Kafe jayeh sitra Tuhan dengan badan raya-raya. Dum sigala simban-simban musuh Tuhan poyang esa. Semah berala uro malam, nyan ke bangsa biak mereka. Tak celaka anak jalang. Muka mirah ban anak saga, nyan ke bangsa yang tak suang. Raja Syarih yang kepala, 12 raja tak lukenan. Baksi urau si celaka, jidenga haba gop pegahban. Jidenga gah putih licin, kamu kawin cut arian. Kon ngan raja gepe kawin, nanggro lain urang datang. Sidro urang kenan teka, biak si kamba jak medagang. Hana getuang sabi bangsa, raja-raja ule balang. Menanji dengar bak gop pegah, teka marah anak jalang. Dalam hati bengeh lepah, muka mirah ji biram. Bak masanyan lama sapat, raja dolan ji mekalam. Wahai mentera takrah rakyat, ngan siat kena berijang. Tayu jitren beji nole, sigala be ule balang. Ngan alat perang dum berhase, tumbak bede sikin panjang. Bandum betro singa urau, takkan kamu bebedah perang. Adil Farisi ku perang jino, basi senyawahan ku pantang. Hana patut buat jih menau, bin rajanya akai kurang. Tuang melintai berangkasa, lako putra cut arian. Be antara urang meso, gampung nanggro tatupatan. Menanjikan Raja Syarih, ati pedih tathan macam. Bujang cokgong ni bak bintih, jipluang kedih laju curam. Yoh nyan bujang ji melangkah, jak kemerah segala alam. Jeb-jeb gampung jijak pegah, suruh titah bak sultan. Hinggalun kun haba yang to, urang nanggro jitren curam. Ule balang dum sinaro, imum nanggro bintara belang. Tunang baroh timu barat, dumna rakyat habis datang. Dum pahlawan kuat-kuat, ji mebrat si peluh kuyan. Si raji jak ji peh mong-mong, urang tunang jak mekawan. Meperhasan han puatanyong, gatat kenang dum bunyian. Abeh jitren dumna rakyat, mesapat bak kuta dalam. Terus kenan kamu sapat, jidolat ampun jenulang. Ampun tuanku Raja Nanggro, dumna kamu habis datang. Dum petua habis kenau,
buat jinan suruhan menantanyang dumpu tua turun sabda basulutan yang lun panggil dumnagata saboh raja hajat lun perang adil Farisi di Palestina buat gehana ada rembang gebah adat raja-raja gecok kada yang si barang menanjikan oleh raja seot lanja oleh balang ampun tuanku adih patut kamu turut si kalian pajan tuanku ne berangkat pegah legat he sultan Mekah hasil cukup alat jina mehat lon jemerang lom ji seot dumpu tua baka mohan le rintangan dumna kamo sit asika dum sigalangan alat perang raja dengar menan haba ikat ija dum perban lih perban dum sigala bedah sigra pengan gendrang gecok langkah pote raja serta bandum pahlawan raja syarih ji berangkat dumna rakyat iring sajan tumbak bedehan hisap cukup alat pekakah perang siraji jaji hei sare dumna kafe sangat girang bandum rakyat galak hati red dalam gle jirang abrang jareng-jareng jitet bede sentuk sabe meperhasan padum lawen ji arung gle hingga trole bineh padang ba ujung nanggro Palestina katro teka dum angkatan tro kenan dumna tentra pegat sigrangan bantayan masing-masing pedang kemah masing syikah ban aturan jitarik ngan alam mirah tadbarullah ka penuh belang sari hasil cukup tempat pegat legat surat kiriman liaji surat maji lipat jiwa intan ba utusan saboh mentro yang mesurat ji berangkat sajan rakan napa dumdra setan rakyat jijak legan kedeh curam padum natrem ji cere tempat troh legat ba kuta dalam troh kedeh tamang sigra ngadap raja syahi alam lihaji semah pote raja surat haba jijo rijang pote raja sambut surat neplah lipat kan pandang menau haba dalam surat ngahe sahabat fun mulaan semah sujud serta ta'lim petakrim lun kena saja ke bawah qadam ampun doli adil Farisi mekuta alam surat niba raja syarih antala deh tempat makam lun menafsu bungong putih sabab sideh kena datang kucre gampung dengan tempat yang lun hajat bungong rihan menyanapsu keselamat intal legat cut arian beku tamang dalam nanggro
roh mepala dumna urang, lun takut lepah buat jaro, fikir jina pakri rembang. Dua ura ku pratanggo, mehana troh nanggro ku prang, yang god balon tuan ku beh, mesenepoh bek tatahan. Tajuk kena sinyak putra, nak lon Jawa ubak makam, pakon tabri ke berangsa, sinyak putra cut harian. Kamu lain dum sinena, bak gatahan nasi gupang, tabah adat raja-raja, tajuk kada yang si barang, pakon menan cut digata, sang belaga menan macam, mehantabri sinyak putra, ingat kedra hai sultan, kupoh mate dumlam nanggro, kutung putra gata kucang, nyan kenarit lun yang tanggo, fikir jina teh yang rembang. Kalun pegah la barugo, bek mepala akhir datang, yang god fikir bek panjang tat, intat legan cut arian, menanjibuh dalam surat, raja dolat muka masam, lenga badan sang metatat, yohnya surat ne priak rijang, seretangan ne kun menau, bedah Jawa hai utusan, kayu jiprang laju kenau, singa ura betro datang, beji pikir mejih raja, lain hana urang agam, nyopi saboh biak membaka, bek jisangka kon kelantan. Bedah laju ke de Jawa, bek kutasa nyawang simpan, utusan menyum temakut, uli ket laju jiriwang, dalam hati tat meput-put, jisurut jiwa upadang, teduk haba utusan wo, raja nanggro ne mekalam.